Mathina zwa zwino ri livha kha nyambedzano ye ra vha nayo ṋamusi na mudzulatshidulo wa bodo ya SABC Vho Khathutshelo Ramukumba, hune vha khou ḓiselwa nga tshifhiwa doyoyo. Ri khou takala ṋamusi musi SABC tshi khou pembelela u fhedza miṅwaha ya 75 ya khasho ya mafhungo. Vha nga ri mini kha lwendo lwonolu? No, ndi vhuṱambo ha ndeme nga maanḓa vhunoni, ngauri tshumelo ya mafhungo i ita uri lushaka lu kone u ḓivha uri hu khou itea mini shangoni ḽavho, zwine zwa vha zwavhuḓi na zwine zwa vha zwavhuḓi, uri vha kone u ḓivha uri vha dzhenelelisa hani kha mvelaphanḓa ya shango ḽavho. Ende nga maanḓa ri tshi nga tou lavhelesa tshumelo heinoni ine riṋe sa SABC ra i ṋetshedza, tshiṅwe tshine tsha ita uri i vhe ya ndeme nga maanḓa ndi ya uri ndi tsha uri ri kone u ṋetshedza mafhungo nga nyambo dzoṱhe dzine dza vha dza tshiofisi fhano shangoni ḽashu ḽa Afrika Tshipembe, zwine zwa amba uri nga kha SABC ri a kona u ita uri muthu muṅwe na muṅwe zwi sina ndavha uri u khou ḓiwana a ngafhi kha ḽa Afrika Tshipembe, kana luambo lwawe ndi lufhio, kana tshiimo tshawe lushakani ndi tshifhio, u a kona u wana tshumelo heinoni ya mafhungo, ra kona u ḓivha uri hu khou itea mini shangoni. Khamusi ri lavhelese vhunzhi ha vhupfiwa vhaṱaleli vhashu ri tshi vha thetshelesa vha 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 tshi kha ḓi vhona uri hei hu tonga luambo lwashu a lu khou tou vha nga u tou ralo, a lu tou vhonalesa. Vha nga ri mini kana hu na nzudzanyo na dzine SABC ya khou dzi dzudzanya khamusi sa mvelaphanḓa uri hu nga itea mini uri hedzi dzinyambo dzi ḓivha hone kha khasho ya mafhungo kha zwirathisi zwo fhambananaho? Ndi mbudziso ya ndeme nga maanḓa. Ndi na u dzulela u dzula ndi tshi vhudza vhashumisani na nṋe uri kha hetshinoni tshikhala tshe nda ṋetshedziwa tsha uri ndi kone rangele phanḓa bodo ya SABC, tshiṅwe tsha tshithu tshe nda tama u zwi swikelela nga murahu musi ndi sa athu swika magumoni a heinoni term ine nda vha khayo, ndi u ita uri nyambo tharu dzi kone u vhonala dzi tshi khou bvelela, dzi tshi khou wana tshifhinga tsho fanelaho kha thelevishini. Hedzinoni nyambo tharu ndi Tshivenḓa, ndi Tshitsonga na Tshiswati na Tshindevhele. Nda ndi khou hangwa Tshindevhele. Hedzinoni nyambo ndi vhona uri dzi ri na mushumo munzhi sa SABC wo ita uri dzi kone u wana tshifhinga tsho fanelaho nga nḓila ine vhathu vhane vha dzi amba vha ḓo pfha uri SABC i khou vha ṱhogomela. Ri lavhelese dzi khaedu dzine dza vha hone khamusi kha sia ḽa masheleni kha khasho, na uri ndi zwifhio zwine vha nga ṱalutshedza vhaṱaleli ngeyo hayani uri vha ḓisa phanḓa na u fulufhela heyi khasho, naho hu na zwine na zwiḽa zwine ra ṱangana nazwo, fhedzi khasho i khou ya vhathuni. Zwine wa nga zwi amba ndi zwa uri musi ri tshi lavhelesa kulangulele ka tshiimiswa tshinoni tsha SABC u bva tsha riṋe ra swika fhano, hu na mvelaphanḓa nnzhi nga maanḓa. Vha ḓo zwi humbula uri ṅwahani wa mahoḽa hetshinoni tshiimiswa tsho kona u swikelela tsha kona u wana unqualified audit u bva kha Auditor General la u tou thoma kha miṅwaha ya 14. Ra dovha hafhu ra kona u bvela phanḓa kana ra bvisa mvelaphanḓa ya u swikelela zwipikwa zwashu zwa ṅwaha nga ṅwaha, kana zwine ra ri ndi annual performance plan. Ro aluwa nga 20% u bva kha ye ra vha ro swikelela hone kha ṅwaha wa murahu. So hezwinoni ndi khou zwi ambela uri hu na mvelaphanḓa ine ya vha hone, fhedzi khaedu khulwanesa ine ra vha khayo, rine ra vha nayo, ndi ya masheleni. Vha ḓo zwi humbula uri riṋe ri tshi swika hafhanoni miṅwahani mivhili yo fhiraho, heinoni khasho yo vha yo ita ndozwo ya 1.2 billion. Kha ṅwaha washu wo thoma ro kona u fhungudza iḽa ndozwo ya vha 188 million, na kha ṅwaha wa ṋaṅwaha ri khou lavhelela uri i ḓo vha i huṅwe tsini na henefho. Ndi zwifhio zwine vha nga sumbedzisa uri i kha ḓi ḓo maanḓafhala i tshi ya phanḓa, i tshi khou isa khasho i fulufhedzeaho nahone i sa dzhii sia zwihulwane kha mafhungo? Zwine wa nga zwi amba ndi zwa uri ni riṋe sa bodo heinoni ri dzhiela nṱha u ḓiimisa ha mafhungo fhano SABC. Hezwino ri tshi khou zwi itela uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine muthu nga hangeini nnḓa a tshi pfha tshi tshi khou ambiwa kha mafhungo a SABC a kone u vha na fulufhelo ḽa uri ndi zwa vhukuma, na hune ra vha ri tshi khou tsivhudza lushaka vha kone u vha na fulufhelo uri heinoni tsivhudzo i khou itelwa u thusa lushaka, hu si uri i khou itelwa uri muṅwe muthu a kone u bveledza mihumbulo yawe ine ya fusha ene muṋe. So nga ralo ri ḓitika nga SABC Charter ine ya amba nga ha u ḓiimisa ha tshumelo ya mafhungo, ra dovha hafhu ra ḓitika nga editorial policy ya SABC ine ya khwaṱhisedza uri vhoramafhungo vheini vhaṋe sa vhoramafhungo ndi vheini vhane na tea u dzhia tsheo ya uri ndi afhio mafhungo ane a tea u ya muyani nga tshifhingaḓe, no lavhelesa uri zwi thusa hani lushaka. Ri khou livhuwa vhukuma matsina e nyambedzano vha ndi tshi khou amba na mudzulatshidulo wa bodo ya SABC ndi Vho Khathutshelo Ramukumba.